Hallelujah. Usekhona kodwa basket kasithini izandla. Hallelujah. Hallelujah Jesus. That's all. Stop. Hallelujah. Minus 1 minute. I'm sizoni. Tata sonke wagqiba. Ndizibukisele bazalwane igama nguArthur waMabaso. Ndizihlale lapha kuVithini suka ngapha eMthatha. Ngangena imini ndazamkela. Ndathatha umnqamlezo ndamlandela. Hallelujah Jesus. Ndibulise manodata balapha endlini kodwa ke ngiqale kuTata wekhaya. Asinokwazi kaloku uqala kwabanye abantu tata singekambulisi utata wam madoda. Tata weboys. Hallelujah. Ndibulise bonke kotata ngokulandelelana kwabo nange udala babo. Hallelujah. Ndibulise nomama uprofeti. The two prophets in the house. Hallelujah. Bakhona nabayi. Kodwa abantu baziyo bawazi umsebenzi kaThixo. Hallelujah. Ndibulise nomakhulu bethuna ngegama ehlika Yesu Kristu, osisabahlo antana, osomncinci, omakazi, nabo bonke bethuna nanomnqushwana abancinci. Hallelujah. Nabantwana abahle abaculayo, abantwana abangakwazi uzithethela enkosini. Hallelujah. Ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndingawestandi ixesha bathandekayo, ixesha lami lincinci sendilityile ngengoma yami. Hallelujah. Utata MC uthande kunibhida ngoba uthande wagqiba yonke into wenza ithetha. Uthande ukushwankathela kakhulu. Hallelujah. Ukhala ngedorolosi. Silapha entabeni yeGolgotha. Kulapho kulenga khona imvana yezulu. Kodwa isifundo sethu sisifumana kwincwadi kaLuka. Incwadi kaLuka chapter 23 uverse 34. Hallelujah. Hallelujah. Kabaqhube sise bakayifumani basekhangela. Kayiqhube. Luke 23 verse 34. Sure. Hallelujah. Ifundeka ngolu hlobo. Funda ma. Verse 34. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngengubo zakhe benza amaqashiso. Hallelujah. Nkosi ke ufuna kusulamo ngaphakathi. Amen. Imvana yezulu ilenge ngqambezweni. Hallelujah. Apha uYesu lithi ibale bekade ebethwa. Lento iqala kude apha iqala khona ibiseGetsemane. Ngoba beyiva lento bikhona into ezayo. Wathi apha kubafundi bakhe hlala nithandaza ningalingwa. Hallelujah. Andizitsala kude bathandekayo. Kodwa wathi uYesu ayidlule lendebe.
kodwa ingadluli imali engayisela kodwa mangabe ukuthanda kwami abe ukuthanda kwakho bawo haleluya apha uYesu bekudala engasathethi angangehlobo bedala bemhlukumeza ngayo ebesengathethi uYesu ebesethule bathi bamthoma emqamelezweni lavakala izwi lokuqala lathi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo haleluya babengalibali ukuthi bona bayayazi bengalibali ukuthi bahlekisa ngaye wathetha uYesu ebengabi njalo nje thetha nje uYesu ungqinelana nabo haleluya ngoba uYesu ebenikiwe igunya emhlabeni nasemazulwini ebenosibiza futhi nengilosi zimlwele kodwa kuba bekunyanzelekile indlela yakhe idlula kule ndawo bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo apha uYesu uthwele ihlazo lehlabathi apha uYesu uthwele izono zethu yena abe engenaso nesinye isono uthi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo bamangaliswa futhi abambukeleyo ngoba bekudala abanye bethetha bathi ukunyana kaThixo zisindise nawe ngoba kudala abanye abantu basindisa babe befihlelwe into enye ibabalo likaThixo apha uYesu bengamiselanga xolo nje kodwa bemisela ubabalo likaThixo apha uYesu bengezanga nje uzokwenza ukuthi mayidlulele ndebe ebeyazi ukuthi yena uzomela umuntu kuThixo ngoba umuntu beseqeqile kuThixo ngezenzo zakhe wathi ngobabalo likaThixo uThixo wasibonakalisa futhi ubabalo lwakhe olungakhethiyo olungajonganga ukuthi usukaphi olungenamlinganiselo yathi ubabalo likaThixo olungapheliyo ubabalo likaThixo linganawo futhi ukoyiswa incwadi uIsaiah 53 umqalo wesihlanu ithi ngenxa yemivimbo yakhe sathola uphilisa haleluya apho uYesu ubizelela ebantwini ukusisa ubabalo ebengathi baxolele nje kube boyika kodwa bebonakalisa ukuthi lo umthumileyo ubabalo lakhe akunamda noma abantu sebethini uYesu uthi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo ebeka athethwa lamazwi incwadi yezenzo chapter 7 phambi 60 ebeka wathi uStefan bathi benkulu bengamatshe besithi bayagqiba ngaye yena suka wathetha lento abayithethayo wathi umphefumulo xa uzaphuma wathi Nkosi iseyisono sabo ungasibeki phezu kwabo baxolele kuba bayazi into abayenzayo silapho ngesuku namhlanje abanye ngenzeka inhliziyweni zabo kubuhlungu ungababoni babenxibe kahle balinyazwa ngabantu ababethembile abanye balinyazwa sifamily abanye balinyazwa emsebenzini abanye bashwa ngotata abanye bashiyeka bekhulisa abantwana otata bengekho umtata ngumama bengutata inhliziyo zabantu zaphukile abanye bane physical scarce abanye bane emotional scarce lawethu namhlanje sisomabala likaThixo Thixo unganikezeli ngoba uThixo usanengebo ngawe bawo baxolele kuba bayazi abayenzayo ukiphelele ixesha I wish ngawabonke lamazwi I wish ukuthi kulamazwi beshunyayelwa nguMtoyi I wish ukuthi impilo yami ngekawe lethi senzinothanda kodwa nalapho ndithi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo.